Non nangkeleji Jangmi poni phai 28 arni mei kedoji apharman puthot Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong Loringthepi mei kepadoji adim aklong along nangkehumri thu. Kedamtang Jangmi poni phai 25 arni Howraghat Police Station keparlo mate Uttar Borbil Outpost adunghet kekim kerang ponbom non nangkeleji niphai 28 arni India Prime Minister Narendra Modi nangkahumriji adim aklong ansi pini Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapente HAD Minister Jugen Mohan atum nangkelang chari aphan nanghumrilo. Labangso nangkahumri nangkok lake non kevangji 28 arni mei kepadoponji apharman rat lapen alohi atum angbong kedo kethak adim aklong pen danglok kachehelaji atovar lapente arni keso pen kachepajokji aphan hem haihui kekim kerang pon ko-an angdeng ansi ketang ketang tema pu haihuisi nangkelang chari puta Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pachini pon. Lapente labangso amei kepadopon lake isi ning karong parpik nangji amei athe India detpi Prime Minister Karbi Anglong alongri nangkahumri puke non detlang. প্ৰথম সভাখনে এই স্থানত অনুষ্ঠিত হ'ব। ইতিমধ্যে ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল দুয়োটাই মিলি প্ৰস্তুতি প্ৰায় সম্পূৰ্ণ কৰি তুলিছে আৰু আমি এখন খুব ভাল সভা দেখা পাম বুলি আশা কৰিছোঁ। ইতিমধ্যে আৰু এটা কথা ক'লে আমাৰ কৈছে যে 100খন পতাকা ইয়াত, 1000, 1 লাখ। তেখেতসকলে 1 লাখ ৰাষ্ট্ৰীয় পতাকা হাতত লৈ সভালৈ আহিম বুলি মনত ভাবিছে। সেইটো তেওঁলোকে ভাবিছে, গতিকে মোৰ ইয়াত বহুতখিনি মই কমেণ্ট কৰিব খোজা নাই। এইটো কাৰ্বি আংলঙৰ নিজা initiative. Halapu HAD Minister Jugen Mohan pen kepachini pon ateng ke non nangkeleji amei aphan kisi kedang ke kethek ponlong ateng pulo tangte tangkai kai asonsi thek ponlonglo. Lapente bangso amei arni adap porphai 7 malom pen penang an armung nangchetongdun pen mei along ke-ongdung armung chetong pen mei ardi pidunpo pusi ning chethelo. Lapente labangso amei kepado ponlong lake Karbi Anglong Autonomous Council lapen State Sorkar mate Assam Gov atum pen ajoinelo puta than tekang. 11টা, আমাৰ 7 বজাৰ পৰাই ৰাইজে সমাগম হ'ব ইয়াতে। আপোনালোকে দেখিব এখন ঐতিহাসিক এখন সভা হ'ব, যিখনত এই সকলো সভা প্ৰধানমন্ত্ৰী এই সভাৰে মানে, হেৰি কৰি দিব, মানে চেৰ পেলাব, মানে যিটো কয়, মানে যে এটা সমাগম, এনেকুৱা এটা অভূতপূৰ্ব সমাগমৰ এটা পৰিকল্পনা। মই একেৰাহে তিনিদিন আছোঁ ইয়াতে, সকলো ৰাইজৰ লগত, দলৰ কৰ্মী, মই যিটো দেখিলোঁ, খুব উৎসাহ আছে। ইয়াতে সভাখন প্ৰধানমন্ত্ৰী প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে পাহাৰীয়া ৰাজ্যত আহিব, এই কাৰ্বি আংলং জিলাত। গতিকে আমি সকলো ৰাইজৰ Bangso along MLA mate Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, HAD Minister Jugen Mohan, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong lapen Dima Hasao MP Horen Sing Bey, Howraghat LA mate MLA Dorsing Ronghang lapen Dokmoka Range Forest Office Ranger Rajen Rongpi lapente ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar lapen Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.